Desa Bedo ya. Ini ada angin kencang yang menyebabkan pohon-pohon rumpuh dan juga kabel-kabel wifi dan listrik tadi pemadaman ya, ini sudah mulai perbaikan. Jadi banyak-banyak pohon yang rumpuh ya. Ini sudah mulai masyarakat untuk bersih-bersih ya. Ini pada kotor semua jalannya. Ini yang bekas-bekas rubuh ya teman-teman. Banyak pohon-pohon yang rubuh atau patah. Nah, ini jalan juga banjir macet. Ya, ini jalannya macet. Tadi genteng-genteng pada runtuh teman-teman, itu genteng-genteng. Dan juga jalan-jalan ini juga lampu jalan juga putus. Ini ya, ini ada pohon-pohon pring juga pada ambruk teman-teman. Anginnya sangat kencang sekali ya. Ya, orang-orang pada mau tahu atau lihat. Ini pohon-pohon pada ambruk ya teman-teman. Jadi mulai bersih-bersih ya ini ya. Ini banyak pohon yang ya, untuk rumahnya keambukan. Itu pohon-pohon juga patah itu. Pohon pisang, genteng-genteng. Jadi sekitar Desa Mendo ya, atau Karangkates yang parah nih. Jadi dari pertigaan yang parah itu pertigaan Mendo ke selatan yang parah, sampai pertigaan Karangkates. Itu juga ada pohon yang ambruk, teman-teman. Dan ya, ini perbaikan atau evakuasi. Ini pada